إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. عيال قالي مسلمانا نعمتك خد تعالى دامرو وشوان نعمتك قالك مازنه. عيال اگر یه باش بید گلی مسلمان الدنیا و الاخرت مروف یه پی سرفرازه و سر بلنده و اگر عیال مروف یه خراب بید و یه نباش بید جهد الاشیه بو مروف الدنیا دا مروف الدنیا ری رشد بید به عیالی بری قیامته و امد بینی گلی مسلمان براستی یا بویا دیار ده یعنی یاش هنده در کتی که ام بیجین پنجیش صاده یان شستش صاده یان هفتش صاده. از بیجم نوتش صاده بی مبالغه یعنی بی بیجین زیده گاوی نوتش صاده عیالت ما ادبی تربیت نوتش صاده. اوا از بیجم کیمی از بیجم نوتش صاده چکی گلک مروفت هین تترش نوتش صاده بیجن که جواک ما عیال ما و بصورة عامة العالم الإسلامي بو تربيات گلک کیمه يعني بچيك هيك بتربيات يب أخلاق يراوش تببيني قالك كيما وهذا ظاهرة هذا ديار ملات بچيكو بجحيلة آفاد بيت بجا أو ملات جحيلو بچيك توي بيج بون اف ملات دي بيج بيت ملات هيك سرشور بيت ملات هيك فاشل بيت ملات هيك بيت غيره نامينيت ملات هيك دي بيت ينفستي يمري ملات هيك ايش ينساخ. فجبر هندي قالي مسلمانة تربية تشتكي مهمة بو عیالی تربیت عیالی گلک مهم. اگر هم بی برای خوب دین حقوق آوه گاوه یعنی سر مروفی گل جاراتیش تبوان منظمات و افت حقوقا حقوق بچیکی حقوق جنکی و حقوق ظلامی و حقوق نظامم چه و مافی وی و مافی یدی. الامریکا طبعا اول جار کو مافی بچیکا منظمه کاتی ریک خستم بو مافی پارستن و مافی بچیکا کو امریکا على اساس دراب مافی بچیکا داته. پیغمبر خدا اسلام بری 1400 ساله بحث مافی بچیکا کرد. طبعا اسلامتی نه بحث مافی بچیکی کرد یا وقت تیت دنیای دا وقت تیت دست دا نه بری بیت دنیای بری تو جنه بینی بری کو تو پروسس زواج دست بکی خود تعالی نشاته دا دو چه و عیال خوب تربیت کرد. اسلامتی یا نشامه دا گری مسلمان ها مافی بچیکی حقوقت بچیکی کنگی ده نپاراستن بری بچیک بیت دنیای اسلامتی ها بو مگوتی که چه و مافی بچیکی هیتا پاراستن. بس وقتی ما دستش اسلامتی ها درست بردا وقتی هم بوی ندیولانکت غربی وقتی هم بوی ندیولانکت منظمات و ریک خراوت مافی آفرت و مافی بچیکی و مافی ظلامی و مافی نظانم چه آده حال ما بیده اوه وگاوه ایک نشد بچیکت خود تربیت کرد. سیدا نشد گل بچیکی باغ بیت خطابی المدرسه ملا نشد مزگفت دو کلمات گل بچیکی باغ نصیحت که لیب کرد. دان عمرک نشد الکولان دست بچیکی جحیله بگیرید بشت بابو و نگه خالت شفه درنگه نمین السر شارعی هرمال افتشتنی نتو نشد گل بچیکی باغ بید. نتیجه سبب بچیکه نخیر سبب دی بابن. Terbiyeta deybavê. Ebu Eswed di du elî yek ji sada di tabiîna ye. Rojekê digel eyalê xwe rî niştexarê û axift û gote eyalê xwe, Ehsentu îleykum sigaran we kibara we qeble en tuledu. Digel eyalê xwe rî niştexarê û gotê, Min qencî û başiya digel hewe kirî û min terbiyeta nîşa hewe dayî û exlaqê nîşa hewe dayî û mafê heweyê li ser xwe rakirî û min başiya digel hewe kirî, Di biçîkatiya hewe de û wextê hîn mezin jî bûy û berî hîn bêne dinyayê jî min başiya digel hewe kirî. Eyalê tu îmana ecêb girtî. Gotî keyfe ehsente îleyna qeble en nûled? Gotî çawa te başî û qencî digel me kiriye berî em bêne dinyayê de? Gotî ixtertu lekum minel ummehati ma la tesubbûne biha. Gotî, Berî hîn bêne dinyayê min çi qencî li gel we kir, min deykek bi we jê girt, min bi xwe jinkek îna, min seh kire jinkekê ya misilman, ya bi teqwa, ji maleka baş, ya bi kêrhatî, jinkeka hosa bi terbiyeteka dirust bide te eyalî, min jinkeka hosa bi we îxtiyar kir, deykeka hosa ku bi kêr xudankirina hewe bêtin û nebîte sebebê hindê bi sebebê wê alem axifina û xebera bêjîte hewe. Eve ye îxtiyara zewaca dirust. Evroke gelê misilmana çend cara biçîk di xeletiyê ket, alem dê laneta li dey bavê wî ket. Çi nabê ji te wî? Ekser dê behsê dey bavê wî ket. Çend cara biçîkek dikefte di xeletiyekê de, di bêemriyekê de, derheqa şari'î de, derheqa mizgeftê, derheqa mamostayê li medresê, derheqa mamostayê li zankoyê, derheqa şari'î li her cihekê wextê Êk tiştekî biketin êk ser dê behsê deybabê wî kem sebebê terbiyeta deybaba. Ji ber hindê gelê misilmana werin da sehkeyne îslametiyê û pêxemberî û dînê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin tunkehul mer'etu li erba'in. Jin tête xwestin ser çar tişta. Me'na wê Wextê êkî divê jinekê bînît, xelk yanî urf û edetê xelkî û kulturê xelkî eve ye, wextê êkî divê jinê bînî dê sehkete çar tişt e. Lî malîha, we lî hesebîha, we lî cemalîha, we lî dînîha. Alem umûmen eve mîqyasê me ne, eve pîverê me yê jin înanê ne. Êk dê jinekê çi dixwînît ewil dê sehketê ka ya can e an ne. Di seketê kaşkij bine male maleka merûf e bi xudan nav û deng in yan ne. Yan jî di sekete malê wê û zengîniya wê û caniya wê û neseba wê. Xelk eve pîverê di xelkî ne. Û di mahîkê pêxemberê Xwedê gotî welî dînî ha. Yanî exîr tişt em berê xwe deyne dînî. Eger ya can bî çi nîne ya bê dîn bî. Esil canî ye. Eger ya Xudan nav û deng bît û ji binemaleka baş bît û binemaleka merûfet mujtemeyê misilmana de bila dîn sifir bît çi nîne dê çê bîtin Xwedê ye dê hîdayetê de. Nexêr. Dîn berî her tiştekî. Ji ber hindê ti hedî dimahiya hedîsê pêxemberê Xwedê gotî fesfer bi zatî dîn terîbet yedak. Eger hat û ya dîn def nebît muhawilê bike. Fazfar bi zatî dîn. Muhawilê bike li êka bi dîn bigere ya bi exlaq bigere. Eger ya bi dîn nebû, ya can e, ya zengîn e, ji filan bina malê ye, bes ya bê dîn e. Fazfar bi zatî dîn terîbet yedak. Wekî em kurdî dibêjin pêxemberî hema gotî destet xwe jê bişo. Destet xwe jê bişo. Jin înan gelê misilmana esasê mezin herê durist di jin înanê de dîn e. Bo her du terefa. Gelî dey baba. Gelî cihêla ji kiç û kura. Guhê xwe baş biden. Eger em li dîv dînê durist biçîn, bar bike heyata me xirdê xweş bît. Wê gavê manê ez ma panzînê ye mane lê dira çûye 1550 ya. Eger ez vê gavê bêjim sebeb dîn e, dibît alem tirana bi xwe min bike. Dê bin melayê dîn bûy, bêjît manê lê dira panzînê ya giran bûy, sebeb dîn e. Û heger tu bi çi ye eslî û esasî, esil sebeb dîn e. Û mezina jî çi nehêlaye bû biçîka gelî bira. Û gotinêt mezina jî mutabiqî Quranê û sunnetê ne. Û gelek cara li dîf axiftina Umerê kurê Xetabî Xwedê Teala Quran ya îna xwe. Umerê kurê Xetabî sehabiyekî, mirovekî feqîrê hejar, Pêxemberî derheqa mirovekî di vê desthilat de tiştekî kirî li dîf dev pêxember ya dirust bû û can bûye bes pêxember Xwedê Teala îtaba pêxember ya kirî. Mezina gotî tu çi çînî dê wî bînî. Hema eve kurtiya sohbetê ye. Were bi zifra dînî carê ji dinyayê vebe. Xwedê dinya dê bi rê veçît. Xwedê ev pîremêlê rêza êkê Xwedê hindek mewqifayê diketî netê de bû me behs kem bêjin me. Bawer nekiriye dê piştî vê rojê jîn û vê gavê dijît û neviyê xwe dîtin û nevî çirkê xwe dîtin. Mana wê dinya dê qetê bes wextê dîn çû xwe lî bi serî ye. Pejber hindê gelê misilmana, gelê dey baba, gelê cihê laşke çokura. Wextê te divêt te terbiyeteka durist hebît, wextê te divêt te eyalekê durist terbiyet bêxî, lazim tu jineka bi terbiyet bînî. Jineka bi dîn ya bi exlaq. Eger dîn û exlaq nebî destet xwe jê bişo. Kêr te naêt. Dê mujtemeyekê nisax jê derkevît. Eyalekê faşil, terbiyeteka seqet. Gelî bira, gelî dey baba. Teqwa Xwedê bike. Wextê tu li kiçekê digerî bo kurê xwe yan wextê tu te divêtin kiçeke xwe bide şî li kurekî bigere ka çawa tu li kiçê digerî bo kurê xwe. Eve geleka muhîm e. Pêxemberê Xwedê miqyasê di me bo me gotin. Pêxemberê Xwedê gotî alem alem bara pitir jinê dê înî din ser çar tişta an ji ber caniya wê, an ji ber zengîniya wê, an ji ber heseb û neseba wê yan ji ber dînê wê. Eger dîn def nebû destet xwe jê bişo. Te ji ber hindê gelê bira. Wextê te divê tu terbiyeteka durist jinga te bide te eyalê te lazim tu jinkeka durist bînî. Lazim tu jinkeka xudan exlaq bînî, kiçeka misilman. Nebêje çi nîne. Evroke ev mişkîlit û serî çê dibin, evê civakî navbeyna jin û mêra da barabtir ji sera bêdîniyê ye. Eger bi duristahî te dîn girt ba, Xwedê Teala do heyata te ya zewcî jî bo te xweş ket. Ji ber hindê gelê misilmana, Rebbil Alemînê te hata Quranê da bo me diyar kirî, Et-tayyibatu lit-tayyibîne wet-tayyibûne lit-tayyibat. Mirovê baş gel mirovê baş, jinka baş gel zelamê baş, zelamê baş gel zelamê jinka baş. Jinka xirab gel jinka xirab qetînî çi mişkîle nîne. Ma ev kiçe modêl vê gavê çend hene tişî kirîne, adî ye her roya li Dubey, li Îmaratê, li filan cihê û zelam jî yê bi xwe bi zewqê xwe bi dilê xwe dike. Hîç mişkîle ne nîne di heyata xwe ya zewcî de. Bes heger mirovekî xirab gel êkê baş bît a eva musîbet e. Ji ber hindê gelê cihêla wextê tu jinê dînî ne sehke canî ye. Canî dê çît fetrek e. Jinke, salek, du, sê canî namînît. Zengînî ye hindî te dî zarbek fi mirovî ket, hindî te dî mirov xisaret bû, mirov miflis bû. Mirov xudan neseb e û eşîret e, hindî te dît êkê di eşîretê de hin eşîreta mirovî tiştek kir, mirov şerm ket bêjît ez ji filan binemalê me. Bes heger dîn bît, dîn serê hemî tiştî ye. Ber hindê Pêxemberê sallallahu aleyh ve sellem ya gotî, Re'sul emril îslam. Serê her şûleka tu dikey berê xwe bide dînî. Diyanet esas e gelê misilmanan. Ji ber hindê hişyar bin. Bila berê dey baba nemîn te li şehadê. Gelî dey baba, bila berê te nemîn te li şehadê. Bila berê te nemîn te li caniyê. Bira belê te nemîn te li filan binemal e û filan binemal nîne. Bila berê te nemîn te li hindê zengîn e yan neyê zengîn e. Ey kiça misilman! Şî bi cihêlekî bike yê xudan exlaq bît, yê misilman bît, yê mutedeyyin bît, yê mulzem bî bi kîtabê bi sunnetê, yê mulzem bî bi hiqûqê Xwedê. Tu bawer dikey heger mirovekê bêdîn bît, yê kêm diyanet bît, ne nivêj bît, ne rojî bît, heqê Xwedê Teala yê berze diket, bija çawa heqê te berze nake tu ya bê desthelat? Ew jina ku dîrî Xwedê bît û dîrî hemî rewişta bîtin, ewa heqê Xwedê berze dike, çunka heqê zarokê te berze naketin. Ji ber hindê dîn geleka muhîm e. Û Pêxember sallallahu aleyh ve sellem derheqa jinê de çi gotî? Îza caekum Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bêjitin Îza caekum an îza etakum men terdawne dînehu ve xuluqehu fezewicû Pêxemberî gotî eger hat û êk hat kiça te xwast, xwişka te xwast, miroveka te xwast ku te desthelata li ser şîkirina wê hey, eger yê bi exlaq bît, yê xwedandîn bît, yê misilman bît, mirovekê camî bît, fezewîcû kiçka xwe bidê, xwişka xwe bidê, dudmama xwe bidê, kiçxala xwe bidê, îla axirî ew ê te wîlayet li ser hey, pêxemberî Xwedê got bidê. Îlla tef'elû, eger hat û te nedayê, rast e yê bi dîn e, yê misilman e, mirovekê exlaq e, hemî gavayê li nivêja û dersê bi ilmî û teleba ilmî dike, bes pa çi nîne bi xwe, bes pa çi şahede nîne, bes pa ji filan bine malê ye, te eva refz kir? Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gotî, Tekum fitnetun fil ardî we fesadun arîz. Hingê tu dibiye sebebê fitnê û dibiye sebebê fesadê di mujtemî de. Ev rûke gelê misilmana çend jin, çend kiç cihêl refz kiriye sera ku yê feqîr e, ew jin ya maye di mal de. Sebebê çi? Çikî mirovekê bi dîn bûye, yê bi exlaq bûye, yê misilman bûye. Kiçkê ya gotî min nevêt, neyê cane, yan ji filan binemalê ye, yan çi nîne, çi şehade nînin, ew jin maye li ser guhê dey bavê dixwe. Çend dey baba cihêl refiz kirîne yan kiç refiz kirîne, sera çi, sera bêşehadê, sera necaniyê, sera ji filan binemalê ye, yan çi şehade nînin û Xwedê Teala bi sebebê vê refzê ku te dîn refiz kir, Xwedê Teala rizqê wê kiçê yan yê wî kurê birî. Ji ber hindê gelê misilmanan teqwa Xwedê bikin, gelê cihêla, gelê dey baba. Wextê te bivê te eyaletê eyalekê bi terbiyet hebît û te bivêtin te eyalek hebît ku tu serferaz bî li dinyayê û li qiyametê, li jineka camêr bigere. Li jineka misilman bigere. Li cihêlekê camêr û misilman bigere. Tu bes bo min bêje ew jin dê çawa eyalê te bi terbiyet êxîtin? Ew jina telefona te bike dibêjte te eselê min nemaye min eselê min ê nargîlê bo min bîne. Ew jin dê çawa eyalê te bi terbiyet ket ew jina bêjte te bo min filan tiştî û filanî bîne camêr û tu herê li sîkê sibahî digel pismam û dotmamê dixwe dê çim seferê kem bo sê çar roja dê çime Dubey yan dê çime Tirkî yan dê çime Hevlêrê yan dê çime Silêmaniyê. Ew jin dê çawa eyalê te terbiyet ket, ew jina singê wê rîs û navka wê ji derve û pentarûnek kiriye ber xwe, mirov şerm biket ber re biçit nebe sehketê. Ew jin dê çawa eyalê te terbiyet ket, ew jina bi şev û roj bi snapa ve û bi mêkapa ve û bi modêla ve û bi keşxa xwe ve dê çawa eyalê te bi terbiyet ket. Ey kiça misilman, ey kiça bi aqil, ey kiça xudan rewişt. Ew cihêl dê çawa terbiyetê dete eyalê te û çawa hiqûqê detê te parêzît heta saet duyî sêyî şevê itkafiyê ve û parkanê û nergîlê. Ew cihêl, ey kiça misilman dê çawa heqê te dete te, dê çawa eyalê te bi xudan ket, dê çawa te bi xudan ket, dê çawa rêzê li te girît, ew cihêlê hesabê bo te neket. Şev û roja sê saeta di mal ve nîne û kafiye û ge'da û bi hevala ve û pîçatiyê û bi qumarê û bi xirabiyê û ereq vexwarinê ve û bi sefra û lawê dilê xwe hişyar bin gelê dey baba. Eger te eyalekê bi terbiye divêt û me mujtemeekê baş divêt û bi eyalekê bi exlaq hişyar bin. Eger te jin îna bila li ser esasê dînî bît. Eger te kiça xwe daşî bila li ser esasê dînî bît. Aqulu qewlî hada we estagfirullahe lî we lekum we lisairil muslimîne min kulli zenbin festagfiruh innehu huvel gafurur rahîm. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'du. Gelê Musulmana ji wan pêngavê pêxemberî tîcrê de havetîn wextê pêxember çûye Medînê û li Medînê akincî bûy, yek ji wan xutwa pêxemberî et-teaxa, biraynî peyda kir navbeyna muhacir û ensariya. Û ji wan pêngavê diyê pêxemberî havêtîn û pêxember serkeftî û pêxemberî necahet înay ku dewletekê ava biketin ku Medînê bikete menbe'ê Îslamê, pêngava wî ya êkê eve bû et-teayuş, pêkvejiyan. Pêxemberî wextê hatiyet Medînê de cihî û falay jî lê hebûn. Bes pêxemberî gote cihî û fala û mezinê di qebîlê ciya û yê di fala înan hemî pêk ve kom bûn, gotê lekum dînukum weliye dîn. Em musulman în dê li ser dînê xwe bîn, tu jî falay, tu jî cihî dê li ser dînê xwe bî. Ema Medîne milkê me hemiya ye. Wextê êk hat dijatiya. Musulmanekê Medînê yan ciyekê Medînê kir, hingê wacib e li ser musulmanî û cî falay dîfaê ji evî musulmanî, ji evî cî, ji evî falay biketin. Û li ser vê distûrê dewletê hate danan û pêkvejiyan îslametiyê ya nîşa me day û em ke musulman teqebila xeyrî xwe dikin bîmerrî tarîx. Tu sehkeye tarîxê eger Tu sehkeye tarîxa Medînê çendîn cara cihîya eqdê xwe, ehdê xwe lê vebûn û xiyanet li pêxemberî û li misilmanan kir. Ber hindê pêxember neçar bû şerê cihî û fella biket wê fetrê de. Emma eger felle yan cihî yê musalim bît û yê muharib nebît hîç mişkîle nebû digel pêxemberî ciyat. Bilekis hema berî îslametiyê muamela pêxemberî dixir gel cihî û fella bû. Îslametî berî bît pêxember gel ciya û fella çû muşrika çû Şamê. Û dihate Yemenê û ticaret bo Aîşayê, bo Xedîcayê, pêxemberî ticaret bi malê Xedîca dikir ger cihû fela, eve tiştekê normal e. Emma dijatî ya memnû e. Gelê misilmana kurte vîdeoyek berî çendekê isbu'a borî de ya mamostayekê ayînî ku bi rastî ne mamostayê ayînî ye, mirov nabişte va mela. Eve ne mela ne. Eve ne mamostayê ayînî ne, eve tekfîrî ne. Eve tenê ew in ew ê misilmana jî kafir dikin, ne bes kafira bi tenê didanin kafir. Evê he çi mela nabêjîtin, çi mela li ser mînberê nabêjîtin, xîna filanî ya helal e, yan fellekî, yan êzdiyekî, êkî ha ne qewmî kamil, şexsekî bi tenê. Vê gavê çend êzdî hene ta'na li dînî diden? Bi sedan yê tey. Çend êzdî hene ta'na li pêxemberî diden? Bi seda yê tey. Çend cihêl hene misilman bi nav misilman kurê vê dihokê ye, yê çûye Ewropayê bi nav û nîşan xwe davîte pêxemberî û dînî û Quranê. Hene an net mişene. Erê ema ya durist e hema ser şari'î tu bikujî. Nexêr. Hikmê îslamê lazim hebî. Lazim qaziyê îslamê hebî. Lazim dîn vî bikujî. Ne hema hele babî wî yê rabît vî bikujî tu vî bikujî tu xîna vî helal ke tu yê dî helal ke. Ji ber hindê em îdanê dikin yanî misilmanan ke mamostayê di ayînî û ke misilman. Êzdî bi xwe jî dizanin eve ne mela ye. Êzdî bi xwe jî dizanin. Fala bi xwe jî dizanin. Ew melayê gotî xîna êzdiya ya helal e û dest me bikevîtin û ya min dest me misilmana bikevît. Firseka biçîk jî bo me çêbît em şên serê di welê bideyn em ki pêş we nahêlîn. Ev e hîç eqîda hîç misilmanekî nîne. Û ev ê hîn rîniştî jî ez li wê bawerê me gelek ji me hevalê te hîn êzdî ne, fala ne, cihî ne, ewropî me hevalê te hîn hîç mişkîle me nîne. Îslametiyê rêka daye me. Bes îslametiyê rêk nedaye me. Em çi bikin? Em teqlîda wa bikin û çav li wa bikin û zulmê û teedayê li wa bikin. Îslametî heram. Ka çawa xîna mislimanekî heram e li ser te bê heq tu bikujî, wisa ya heram e xîna felekî yan cihîyekî yan êzdîyekî yan mecûsîyekî yan zaredeştîyekî tu bikujî bê heq. Ez ji ber hindê gelê misilmana wek têbînî eve hindek mirov in vêtin ajawê di navbeyna me de peyda ke. Em xwe dixolî bi serîn, em xwe ditepe serîn, em xwe heta hefkê yê diketînê ji hemî nahiya ve ji lîka rabîn em xwe jî dijatiya ê ku du bikeyn. Manê em xwe bi silmanî dijatiya ê ku du dikin. Vîca ji nîka vê jî serhilde dijatiya xeyrê misilmanî jî bikin, ev e cihê qebîlkirinê nîne gelê misilmana ji ber hindê bo te diyar bî. Eqîda kullî misilmanekî. Ê bi tenê yê misilman bîm. Durist misilman bîtin, teqebila xeyrê misilmanî dike û me hîç mişkêliye jî nîne. Ev e çendîn sal e em ê di vî miletî de, di Kurdistanê de, êzdî, felle, hîç mişkîle me digel nîne. Ev e menteqa me heyl eskerî çendîn felle û êzdîyê teng hevalê di me ne, cîranê di me ne, silav me ya di gelê key, ticaret me ya li gelê key, me muamelatê li gelê key, hîç mişkîle nîne. Ema eva vî melayî gotî, cihê qebîlkirinê nîne, ne bes êzdî yan felle bêjin em qebîl nakin. Em musulman berî êzdî û fella dibêjin cihê qebîlkirinê nîne, ev e ne mamosta ye. Bi gavê çendîn mamostayê te bi navê mamosta, bi navê dixtor, bi navê he muhendis, bi navê hemî tiştayê tezwîrê dikin û hîla dikin, fî sebîl bo çi? Da hindek ehdafê xwe yê pîs cêbecê bikin. Bes înşeallahu teala ew kesê dijatiya dînî biket, ew kesê dijatiya vî miletî biket, serî nagirîtin. Hêviya me ji Xwedê ye, Xwedê Teala eqîda me bo me bisuxrînîtin û eqîda me bo me durist biketin û berê me bidete sunneta pêxemberî û berê me bidete dînê durist. Ya Rebî tu rehmê bi me bibey, tu rehmê bi deyvavê me bibey, tu rehmê bi miriyê me bibey. Silametî û şîfayeka acil bo nisaxê me firê bike. Allahumma eizzel îslame wel muslimîn ve ezille şirke wel muşrikîn ve demmir e'daeke e'daeddîn wensur îbadekel muwehhidîne ya Rabbel alemîn. Allahumma ensur îxwanenel musted'afîne fî kullî mekan. Allahumma ensur îxwanenel musted'afîne fî kullî mekan ya Rabbel alemîn. Allahumma aslih niyatena ve zurriyatena ya Rabbel alemîn. Rabbena heb lena min ezwacina ذرة أعين قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهد شباب المسلمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.